Airshow 2018 Poznań-Ławica. 70 000 gości, 720 minut pokazów lotniczych, 80 statków w powietrzu i na wystawie statycznej. Pokazy organizatorzy podzielili na 3 bloki tematyczne. Upamiętniające stulecie Powstania Wielkopolskiego, stulecie odzyskania niepodległości i stulecie lotnictwa wojskowego oraz blok NATO Tiger Meet. Licznie przybyły grupy rekonstrukcyjne, historyczne pojazdy, unikatowe modele broni, a przede wszystkim pasjonaci w pełnym mundurowaniu zmieniły wydarzenie w żywą lekcję historii. Niebywały podniebny pokaz zaprezentowała grupa akrobacyjna Żelazny. Podczas ich pokazu na niebie pojawił się symbol Polski walczącej. Publiczność spontanicznie zareagowała gromkimi brawami. Wzruszenie i adrenalina dzięki pokazom demo Tiger King na odrzutowcach F-16. Ogromna moc, nieprawdopodobna prędkość, ogłuszający do bólu ryk silników oraz akrobacje na najwyższym poziomie światowym zagwarantowały wspaniałe widowisko. Publiczność podziwiała szybkie beczki, pentule, runwersy, immelmany, spirale i korkociągi. Fantastyczne umiejętności zaprezentowała też grupa śmigłowca MiG-24, a widzowie zostali oczarowani freestyle'owymi akrobacjami Artura Kielaka z Extreme Aerobatic Team. Zbrojna TV, Kamil Łupkowski. Bardzo dba o to, żeby ten punkt lotnika był miłość. Taką ciekawostkę mogę Państwu powiedzieć, że na takim pokazie samolotem używają także w zasadzie mniejsze jest niż od prezydentu lotniczego i będzie troszkę zwiększony kąt nadarcia, nos samolotu zadarty lekko do dnie wysokiego. A później już
odwraca się i w ten sposób Państwa, którzy mają jeszcze lewym zakręcie, lewym wątrobem. Bardzo charakterystyczna sylwetka judowej. Proszę przygotować aparat. Zaglądać się. No wybacz. Nie, to teraz mam trochę czasu, więc biegł. Tego